Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Frou Holle. Wist noch dat Bear Boeloe juster gjin sin hie om de bôle dy't klear wie út de oven te heljen? En kessens útslaan wie ek al fierste folle. Ik bin frou Holle en ik wenje hjir. Do koest my oars moai even helpe mei it wurk, dikke bear. Nee, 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 dat is frouljuswurk, hear. Dêr kin ik net oan begjinne. Janny wie ek al sa benijd hoe se ryk wurde koe as se yn 'e put springe soe. Hopla, dêr gean ik, it aventoer temjitte. Miauw. Mei in grouwe plof Miauw. komt se op 'e grûn telâne. Miauw, no, no sjen wêr't ik hinne moat om ryk te wurden. Goh, it sjocht der hjir oars net folle oars út as boppe. Miauw, nuver. Mar ja, sa boppe sa ûnder. Wa sei dat ek alwer? Miauw. By de put, boppe, steane Sipke en Wieke te wachtsjen. Hy, hy is no al in, in moai skoft fuort. Soe er noch wol wer weromkomme? En, en wat hat er der eins te, te sykjen? Freget Wieke oan Sipke. Ik wit it net. Hy hie it mar oer ryk wurde en sa. Hy mient dat er dat dêr wurde sil. Hy hat wat lêzen, snapst? Ja, mar wy binne ommers al sa ryk. Hat er dat dan net yn 'e gaten? Dêr komt Muoike Doet oan. Ryk? Ryk? Wêr ha jim it oer? Ryk wurde omdat men yn dy put falt? Soe soks mooglik wêze? Ja, Bear Boeloe tinkt fan wol, seit Sipke. Hy hat it lêzen yn in boek. Muoike Doet wurdt no oerémis. Ja, ryk, ryk, geweldich. Ik, ik, wachtsje even, ik, ik helje Willem. Willem, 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 lieve, wy wurde ryk. Datselde heart ek Keakeltsje, dy't ek mar nea genôch liket te hawwen. Ryk, ryk, Wat sy doet dêr, mar dat is geweldich. Piekje, Piekje, wêr bisto? Wy moatte yn dy put krûpe. Piekje, Piekje. Tsja, it sil dêrûnder wol in drokte fan komsa wurde aansten. No ja, moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.